Ma nägin oma esimest piiblit, kui ma olin 17-aastane. Ja kuni sinna maani ma ei olnud kunagi kuulnud üheski seltskonnas, minu sõprusringkonnas, minu ema poolt, kuskilt kuulutatavat evangeeliumit Jeesusest Kristusest. Nii et minu arusaamine selleks oli kujunenud, et see on lihtsalt üks samm enne hullumeelsust. Kes mõistliku meele juures usuks Jumalasse, oli minu arusaam. Ja kasvades üles sellises nõude vaimus, mina uskusin, et inimene pärines ahvist ja kuskilt sattusid valgumolekulid vette ja sealt arenes elu. Kus need valgumolekulid sinna vette said, selle peale ma pead ei vaevanud. Aga see oli minu arusaamne usust, et see on elus läbi kukkunutele, see on nõrgukestele ja mina ei tahtnud samastuda nõrkadega. Muidugi ma olin kuulnud, et kuskil piiblis on juttu sellest, et maailma lõpp tuleb aastal 2000 ja ma võtsin piibli lahti, uurisin seda. Raamat tundus minu jaoks liiga paks. Uurisin seda natuke algusest, lõpust ja viskasin kõrval mõtlesin, see on inimeste väljamõeldis. Kuskil seal külmas kirikus istuvad vanatädikesed rätikud peas ja kujutavad ette, et kuskil on Jumal, kes need vast aitaks. Et kui inimesel hästi läheb, siis näed, Jumal õnnistas. Kui läheb halvasti, näed, needis või millegi põhjusel ei tahtnud, et need asjad nõnda juhtuvad. Ja ma mõtlesin, see kõik on inimeste väljamõeldis. Mina mõtlesin, minusuguse mehe jaoks, kes ma olen noor mees, täis elujõudu, Jumalat ei ole vaja. Ma ei mõtlen selle peale üleüldse. Ja nõnda siis ma kasvasin ülesse väikses maakohas, pidades pidusid, alkohol, suitsetamine. Lihtsalt tehes, mida ma mõtlesin, et kõige parem elus teha on. Üks asi, mis oli minu jaoks tähtis üsna juba noorelt, oli see, et ma tahtsin olla mees. Ja mis iganes see võttis, et näidata mehelikust ülesse, seda ma üritasin teha. Üks väike näide sellest oli ühel päeval, kui me läksime poistega seal külas, kus ma elasin, silla alla. Vanasti me olime silla all käinud seal kalu püüdmas kätega. Nüüd äkitselt poisid tõmbasid suitsud välja ja üks poistest pani suitsu ette, tõmbas paar mahvi. Vaatas minu poole, ütles, Janno, sa ei tõmbagi suitsu vä? Mis mees oled? Pärast seda episoodi jooksin ruttu koju, leidsin ruttu ühe suitsu, panin selle suitsu ette ja siis pahvisin seda akna peal, mõeldes, nüüd ma olen mees. Ja mul ei olnud mitte ühtegi grammi usku Jumalasse. Kuni keskkoolis üks minu klassimeelt, kes oli muusikaalne poiss, kutsus mind bändi tegema. Ja kuigi mul ei olnud mingisugust muusikalist kuulmist ja ega olnud ma vist eriti andekas sellel alal, aga see oli üks teine selline väikene asi, millega silma paista. Seltskonnas mängida ja teised paluvad sul lugusid mängida, väga põnev. Ja ma hakkasin gitarri õppima. Ja nagu see asi ikka käib, sul on umbes 3-4 tuuri selged, sa otsustad juba bändi teha. Ja siis minu sõber ja klassivend, kes oli selle bändi juhataja, läks Saaremaale. Ja Saaremaal ta kohtus teatud inimeste, kes olid uslikud. Muidugi ma sain sellest pärast poole teada. Ja kui ta tagasi tuli, hakkas ta rääkima. Päris aus olla isegi, ta ei rääkinud alguses midagi. Ta tundus lihtsalt teissugune olevat. Ja mida ma pean mainima oli see, et see sõber oli olnud minuga kaasas pidudel. Me olime ennast koos purju joonud. Niimoodi nädalavahetustel väga tihti. Üht äkitselt oli tema oma olekult teistmoodi ja see pani mind huvituma, et miks. Ja kui ma tagas küsisin, et kas sa oled ustlik, siis ta ütles jaa. Ja ma mõtlesin, et vaene poiss. Mul tuleb ilmselt teda kohe aidata, muidu läheb asi hulluks. Sest mina uskusin, et Jumalat pole olemas. Ma kutsusin selle noore mehe enda juurde koju. Ja minu esialgne huvi oli lihtsalt pommitada teda kõiksuguste küsimustega, et tõestada talle, et Jumalat ei ole olemas. Ja kui me hakkasime seal rääkima, siis igasugused küsimused, mis ma välja mõtlesin, tema suutis vastata niivõrd andekalt. See pidi olema Jumala arm ja Jumala tarkus, mis tema suu läbi voolas. Tolle hetkel ma sellest muidugi ei saanud aru. Ma hakkasin vaikselt lubama oma pähe sellist mõtet, et aga võib-olla tõesti Jumal on ikkagi olemas.
et võibolla see ei ole välja mõeldes. Et see ei ole äkki tõesti müüt või muinasjut, nagu ma olin arvanud. Ja võibolla tõesti Jumal on olemas. Võibolla on, Jumal ei ole selline hädine vanamees, kes istub pilve peal murelikul pilgul põrnitseb maa suunas, vaid et ta on tõesti taeva maa looja, et ta läkitas oma poja Jeesuse Kristuse, kes suri kogu maailma eest ja meie pattude eest. Ja et kui keegi temas susub, et ta võib tõesti sündida uuesti, ta võib saada Jumala lapseks. Ja ma mäletan, kui ma lasin selle mõtte oma pähe jääda, siis üht äkitselt ma kogesin, et usk Jumalasse kerkis esile ka minu südames. Päev hiljem see sama noormees kutsus mind esimest korda kirikusse. Muidugi see oli väga huvitav kogemus minu jaoks. Ma istusin sinna viimasesse pingiritta, kus sa ikka istud, kui sa alguses lähed. Ja ma jälgisin kogu seda asja. Aga midagi toimus minu südames. Midagi oli, muutused olid hakanud pihta minu sees. Ja selle õhtul pastor kutsus meid oma koju. Me veetsime seal natuke aega, rääkisime seal juttu. Ja siis pastor küsis minu käest, et kas mina olen saanud ka Jumala lapseks. Muidugi ma olin natukene ärevil ja ei teanud, mida minu käest nüüd nõutakse. Ja ma ütlesin siis talle, et ma ei tea, kas ma tahan ikka kristlaseks saada. Ja kui pastor ütles, et Janno, see ei ole väga raske asi. Kõik, mis sa pead tegema, on lihtsalt paluma, et Jeesus Kristus tuleks ka sinu südamesse. Et annaks andeks sinu patud ja et ta saaks sinu issandaks, sinu päästeks. Ma ütlesin, seda ma suudan teha. Ja siis pastori abikaasa pani ühe filmi mängima selle õhtul, mis oli kristlik film. Esimene kristlik film minu elus. Ja kui ma vaatasin seda filmi, siis see peategelene selles filmis, keda taga kiusati ja kellel oli seal väga kitsas aeg, ma tundsin, et ma tunnen kaasa selle mehele. Vanasti oli nii, et ma ei elanud kaasa inimesele või filmi peategelesele, kes oli kaotaja, kes peksa sai, kes läbi kukkus. Aga nüüd ma tundsin kaas tunnet ja ma mõtlesin, Janno, see ei ole viis, kuidas sa tavaliselt mõtled. Ja sel hetkel ma mõissin, et Jumal oli alustanud ühe muutuse tööga minu südames. Et minu elu oli hakanud muutuma. Ja sellest päevast edasi Jeesus Kristus on muutnud minu elu viisidel, mida mul pole isegi aega kirjeldada täna. Ta on kutsunud mind oma teenistusse. Ta on vabastanud mind alkoholist, nikotiinist, vabastanud mind sellest vanast elust. Ja toonud mind ühele uuele arusaamisele ja mõistmisele elust. Ja ühele uuele missioonile ja kutsele, mida ma täna täidan. Ja päevast päeva ma näen imesid, mis Jumal teeb minu elus, inimeste elus, minu ümber. Ja parim asi, mida üks inimene võib teha, on tunda sellist armastavat ja imenist Jumalat.